Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanolu, mennu be Gambia, mennu be diaspora. M baalu be kontoŋ na, ali kontoŋ na, ali naati baadiŋ King Sport. M maŋ pare pour ka update ke bii, because m be busy baake. M be support to nattu koy some issue le soto m be meŋ dookuu kaŋ tili fula bii. Bari alhamdulillah rabbil alamin, ŋa a miira in next 1 hour a be pare la niŋ Ala neema, inshallah. A si ke noo. Yoo, ŋa diyaamoo lamoyi. Ŋa moo doo moyi a be diyaamoo kaŋ, pour que diyaamoo la update la domandiŋ. Because i ye a loŋ meŋ be keriŋ Gambia bankoo, Gambia mu kere banku le ti. Duŋ meŋ ye banku doolu wati, a maŋ Gambia wati. Kaatu bankoo dooyaa baata le. A dooyaa baata le. Duŋ fanaŋ Gambia be ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti, m be sukiŋ sukindiŋ ɲoo kaŋ ne. Gambia, Ala maŋ tanka la, niŋ a ko jaŋ kat, a ka family bee le maa, a ka family bee le affect. So ŋa m baadiŋ doo moyi a be diyaamoo kaŋ, m maŋ a loŋ political party meŋ mu, because m maŋ tara mention la. Hani a ye moo fo, moo doo too fo meŋ mu Ibrahima Dibba ti. Bari nte maŋ Ibrahima Dibba la audio ɲiŋ moyi. Ibrahima Dibba mu UDP nkoo le ti. A si ke noo a fanaŋ mu UDP nkoo le ti. Bari meŋ mu problem wo la jaŋ, wo le mu, niŋ i ye a je m be update ke la a la diyaamoo la, a la kuwo la bii, pour a si ke noo niŋ moo doolu ye a la audio moyi, a miiroo be tara la i bulu le, like, i si a ke noo propaganda rant le ka tara diyaamu la kuwo ɲiŋ na. Bari m be a la audio play rek, ŋa naa ŋa diyaamu a la. Nte King Sport kundiŋo. Pour ɲiŋ kamma la, moolu ye a lamoyi kende kende, i ye a moyi m be meŋ fo la, niŋ ŋa a la audio play. Ali si a lamoyi kende kende. Yoo, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, Lamin Kan Fans Club. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambia diŋolu, Gambia diŋ kendoolu, mennu ye a loŋ ko i ye miira kendoo soto, i ye balafaa soto Gambia ye, i lafita Gambia ye taa ɲaato, a ye bo daameŋ a be jee. Nte be diyaamu la mennu ye, wo le mu ɲiŋ ti, m be diyaamu la ECOWAS le ye. M be diyaamu la ECOWAS le before Gambia be naa tiɲaa la, because Adama Barrow lafita wo le la. A lafita Gambia bee ye tiɲaa. You understand? Bari Adama Barrow m be a warn na, bankoo diŋolu, m be n na warning dii la a la. A te loo la jaŋ. 2026, a te loo la. Niŋ a ye a loŋ a ye a la bakaasoolu dedaa, a be taa sii la daamiŋ, a ye taa sii jee, because a ye a loŋ ne ko niŋ a jiita a te kayiroo je la koteke. Moo wo moo be a nooma ye suwo loŋ, Adama Barrow ye a loŋ ne ko niŋ a jiita a te kayiroo je la a la duniyaa baluwo kono. Because Yoo, m baadiŋ Gambiyanolu, ali m bee ŋa a moyi ɲoo la le. Yoo, m baadiŋmaa, m maŋ tara pour ka i attack de. Ɲiŋ mu kacaa le ti n niŋ i teema. I ko Adama Barrow te loo la 2026. I ko ali be ECOWAS contact la wo la. Ok. M maŋ a loŋ i be ECOWAS jumaa le contact la wo la. Foloo foloo m be ɲiŋ fo la i ye jaŋ. Adama Barrow a tuta a niŋ a la moolu, mennu mu NPP nkoolu ti, a niŋ ate fankuŋo. Fo NPP nkoolu be pare la pour que Adama Barrow londi baŋ? Fo Adama Barrow fanaŋ be pare la pour que loo baŋ, a tu Adama Barrow buloo kono? Bari Gambia la luwaa, ate Gambia la luwaa kono ko Adama Barrow te loo noo la 2026. A maŋ tara Gambia la luwaa kono. Duŋ assembly fanaŋ te naa duniyaa baluwo kono meŋ be wo luwaa la, Gambia la luwaa turn la ka a ke kuu doo ti. M be ɲoo la time le waste la rek, a diyaamoo le siyaa la. N ka a le ko, meŋ ye Gambia wati, a te Senegal wati, a te Gambia wati la. Ali kana ɲiŋ taa ka a dundi ali la moolu la miiriyaa kono. Wala, because meŋ keta, niŋ ɲiŋ miiriyaa siyo be moo meŋ buloo kono, i meŋ pare la karta fewo la pour que i la planolu dadaa, ite be jikiriŋ ko Adama Barrow te loo la, wo la ite maarii be faa la le, kaatu Adama Barrow be loo la le. Gambia meŋ mu m bee la bankoo le ti. Daliiloo le be a tinna Adama Barrow te loo la. Daliila dantaŋ. A faŋ ye i foɲo, a ko a te loo la. A la moolu ye a tomboŋ, i maŋ a tomboŋ, a kana loo. Woto, Ala maŋ tanka la, saayaa ye a muta. Dani wo teema, a te loo la. Ala maŋ tanka la, kuuraŋ baa ye a muta, a te loo la. Wo siifaa le mu. Bari niŋ wo bee, Alamaa Ala ye m bee tanka wo masiiba siifaalu la. Bari m be meŋ fo la i je, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be diyaamu meŋ na, i maŋ a loŋ. ECOWAS, i be a fo la ECOWAS ɲaadii le? ECOWAS ye a loŋ ko Gambia la constitution mu muŋ ne ti? Sanji 5 i be wo le ke la. Niŋ i ye sanji 5 ke, i naa i ye loo koteke. Ali kana ɲiŋ ke moolu tuloo koto, ali be diyaamu la moolu ye teŋ, moolu be a miira ko, you know, maybe ite be meŋ fo kaŋ, kaatu niŋ i ko a te loo la, diyaa kuyaa a te loo la, i be muŋ ne ke noo la jee, niŋ a loota? Kaatu i maŋ ke a la party diŋ ti. Niŋ i mu a la party diŋ ti, i si semboo soto noo, i ye a vote out, ali ye a kata, a kana loo. Bari ite maŋ ke a la party diŋ ti. Ye, niŋ meŋ ko Ousainou Darboe te loo la duŋ? Niŋ UDP yankoolu ye moo doo naati naŋ, i ko wo fanaŋ te loo la duŋ? So, moo la partiyo la moolu maŋ meŋ fo, ite be wo decide la. Bari ŋa i maakoyi domandiŋ, ŋa taa. A ye suuɲaaroo le ke. A ye suuɲaaroo le ke. A ye suuɲaari baa le ke, a ye n na naafuloo suuɲaŋ. A ye a bee degu degu, a taata a bee maabo. Saayiŋ a lafita ka naa sii pour ka wo noo le faa, anduŋ wo te ke noo la. Over our dead body, Gambianoo bee, Gambia diŋ kendoo bee, Gambia foro kendoo bee, a musoo, a kewo, especially fondinkewolu. Gambia fondinkewolu, ali la waatoo ka naa sii. Ali la waatoo ka naa sii le de. 2026, Gambia fondinkewolu, niŋ ali sonta ɲiŋ suŋo ye sii ɲiŋ joyinto, a fele Gambia banta fereŋ. A fele Gambia la kuwo bee banta. Anduŋ Adama Barrow, a ka Macky Sall le copy, saafaali, a ka bula Macky Sall le nooma. I ye a kacaa le, i benta, anduŋ i lafita wo le ke la, wala Adama Barrow le Macky Sall aniŋ Guinée Bissau. Bari Guinée Bissau fele, alhamdulillahi, saayiŋ i la moo i be a sindi kaŋ a noo to. Adama Barrow, i te loo la. I te loo la. Ibrahima Dibba ye meŋ fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti. Niŋ i ko i be loo la, woto i be taama la fureewolu le kaŋ i ye taa State House. Anduŋ wo te ke noo la. Bankoo maŋ ke i taa ti, bankoo maŋ ke moo taa ti, m bee le denta a la. I ye siiɲaa fula sii bankoo kaŋ, a kaaɲanta le. Bankoo ye tiɲaa meŋ ke, a kaaɲanta le. Yoo, m baadiŋ, m maŋ Ibrahima Dibba la kumakaŋ moyi de. N te jee jaabi la. Bari i ko a kaaɲanta le, a ye suuɲaaroo le ke. Ok, n te a fo la Adama Barrow maŋ suuɲaari ke. Bari Adama Barrow, m maŋ a je i ye a samba kiitiyo la. You know, m maŋ kuwolu moyi a la kuwo to, bari kuru jamaa le moolu ka fo. Fo a daa be jee, fo a daa te jee, m maŋ a loŋ. Bari m be meŋ fo la i je, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow, Gambia ni Macky Sall ko Adama Barrow ka i bula Macky Sall fee. Yes, wo si ke noo le. Because Adama Barrow ni Macky Sall, they are very close. I kata baake le ɲoo la. Bari Gambia niŋ Senegal la kuwolu maŋ kiliŋ pour i ye wo loŋ. Macky Sall be meŋ ke kaŋ aniŋ Adama Barrow be meŋ ke la, i farata le. Macky Sall kabiriŋ a be loo la mansayaa la, a ye meŋ keloo meŋ ke meŋ na, bii ate be wo le taamandi kaŋ. Ŋa Macky Sall la video soto meŋ be m buloo kono. A ko, Abdoulaye Wade ko, sanji, term saba, i te a ke la Gambia, Senegal bankoo kaŋ. A ko a ye, i te a ke la. A ko a ye mennu be push kaŋ pour i ye taa term saba ke, i be push kaŋ kuu le kono meŋ ye a loŋ ko niŋ a duuta, m be tara State House le. Duŋ janniŋ i tara State House, wo be a tara i la wo moolu borita. I be tu la m bulu le. A ko a ye ko, m be meŋ fo la i ye wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ third term, Senegal te soŋ na a la bii, te soŋ na a la saama. A be jari la ɲiŋ na Senegal bee jani, a bee janjaŋ. Bari n te soŋ na a la bii, n te soŋ na a la saama. A ye wo le fo a ye. Ok. Macky Sall niŋ Abdoulaye Wade naata loo le, i ye katoo fayita i teema. A maŋ loo baŋ, a loota le, katoo fayita le. Macky Sall niŋ Abdoulaye Wade, i loota le, katoo fayita. Wo maŋ a tinna Macky Sall maŋ loo, a loota le. Wo maŋ a tinna Abdoulaye Wade maŋ loo. Kaatu muŋ ne be keriŋ? Luwaa le be laariŋ. Luwaa meŋ ye a loŋ ko, niŋ a ye a la taamoo baŋ, a be taa taamoo koteŋ ke la, a be taa taamoo doo fanaŋ ke la le koteke. Bari Macky Sall ye muŋ ne ke Senegaleelu? A ye wo le kampeɲoo ke Senegaleelu ye, kabiriŋ a be kampeɲoo ke kaŋ. Bari Abdoulaye Wade maŋ soŋ, Abdoulaye Wade loota. A ko Senegaleelu ko, ali karitoo fayi n ye. M be two term damaŋ ne ke la, m be wo le luwaa duŋ na ali la bankoo kaŋ. A ye kumoo doolu fo, kuma jumaa le fo? A ye bankoo bee yaayi wo le la. A ka muŋ ko le ko Adama Barrow kabiriŋ a be loo la nuŋ kuwaa la sondoloo, a ye saŋ saboo yaayi ɲaameŋ, Macky Sall fanaŋ ye Senegal bee yaayi wo ɲaama le. Abdoulaye, yes, Macky Sall fanaŋ ye Senegal bee yaayi wo ɲaama le. Ka a je ko two term, a be wo doroŋ ne ke la. Duŋ a be wo luwaa duŋ na Gambia bankoo kaŋ, Senegal bankoo kaŋ. Senegal fanaŋ na luwaa kono, two term le be jee, i naata wo le safee jee. Kabiriŋ Macky Sall la ɲolu keta député, i ye wo le ke i la député buŋ kono. I agree-ta wo le la. Wo le be i la bukoo bala. Mansa wo mansa be Sénégal kono two term. Macky Sall le ye wo ke. So two term o ɲiŋ, Macky Sall pareeta a la saayiŋ ka taa three term. A lafita a la wo le la ka taa siiɲaa sabanjaŋ ko. Duŋ ate faŋ Macky Sall ye meŋ kele nuŋ, wo le kele. Duŋ wo le be i la bukoo kono, i la luwaa kono. A ko a be wo luwaa le taa la ka luwaa murundi kooma pour a ye loo. Ate Macky Sall, Sénégal be balandi wo le la. I ka ate kele bii, ate kele. Kaatu Sénégal la luwaa le ti. Bari Sénégal la luwaa mu ɲaa wo ɲaa, duniyaa bee ɲaa be a la le, Macky Sall ɲolu be meŋ ke kaŋ Sénégal kono, Sénégal diŋolu be tooroo meŋ kono, i ɲaa be a la. Tiɲaaroo meŋ be keriŋ Sénégal bankoo kaŋ, tubaaboolu maŋ, moo maŋ diyaamu. Ntelu la Gambia, a maŋ tara n na luwaa kono ko mansa ɲanta two term le ke la, a ye jii, a te n na Gambia bankoo luwaa kono. Woto, moo le te keriŋ Gambia bankoo kaŋ, a political party te keriŋ, a moo te keriŋ, meŋ si a tinna Adama Barrow taa noo two term, ko i la niidiyaa dammaŋ ne mu ko, i ko Adama Barrow siiɲaa ko, woto i maŋ lafi a la, wo te ke noo la. Wo te ke noo la. Ali foɲo. I ye a loŋ, ali be meŋ ke kaŋ, ali ke Gambia niŋ Sénégal ke ɲaamiŋ, billahi wallahi, Gambia niŋ Sénégal maŋ kiliŋ. I maŋ kiliŋ domandiŋ. Demonstration meŋ ye a loŋ ko a ke 6 hours ke Sénégal kono. 6 hours. Wo demonstration o, a ke hani, malo ɲaadi, a te hani even 3 minutes ke noo la Gambia bankoo kaŋ. O n si a fo le demonstration be 3 days ke Sénégal bankoo kaŋ, 3 days demonstration o. Wo demonstration te ke noo la Gambia bankoo kaŋ even 1 hour 30 minutes, a te ke noo la. Pour ŋa a fo ali, pour ali ye a loŋ. Bankoolu maŋ kiliŋ. Sénégal warabaata Gambia ti le. Dakar, Dakar dammaŋ dammaŋ, moo 1 million, moo 100,000 aniŋ feŋ, wo le be Sénégal dammaŋ kono, Dakar dammaŋ kono. Moo 1 million, moo 100,000 niŋ feŋ, wo le be Dakar dammaŋ kono. Gambia la population o la haafoo moo sii faŋ. Kaatu Gambia, i ko saayiŋ 2 million people, saayiŋ m be futa kaama, niŋ m futata a ma faŋ. So, woto ali be meŋ fo kaŋ ali maŋ a loŋ. Ali la dipiteolu mennu ye a loŋ ko, i ye ali la kodoolu cika, ali ye campaign o ke, wo dipiteolu niŋ wolu pareeta, i be dipite buŋ kono, ali a fo i ye ko, i ye luwaa dundi dipite buŋ kono, mansa wo mansa ɲanta ke la two term le ke la. A fo dipiteolu ye luwaa dundi. Niŋ wo dipiteolu ye wo luwaa le dundi. Ahaa. Bari saayiŋ, wo dipiteolu, meŋ ye a loŋ ko, wo le corrupt Gambia moo bee ti, kaatu moolu jikita wo dipiteolu le ye kartoo fayi. Wolu kabiriŋ i futata waatoo meŋ na, i ye mune foloo miira? M be dorosoolu mennu duŋ na, aniŋ n na kawaasoolu, i ye wo le miira foloo, i ko wo le dalasi 100,000 i ye a taa wo le la. Wo koolaa fanaŋ, i si koteke, i la joo, niŋ i la joo mu 500,000 ti. 500,000, niŋ i la joo mu wo ti, i ye 75,000 laa a kaŋ. A ka 125,000. I la joo keta wo ti saayiŋ. Gambia dipiteolu. So saayiŋ, wo dipiteolu be mune ke kaŋ dipite buŋ kono? Niŋ ali lafita, ali ye a miira ko ate le siyaata, ali la patiyolu le warata, ali la diyaamoo le, ali la dipiteolu siyaata, ali diyaamoo le dipiteolu, i ye wo luwaa dundi jee. I ye wo luwaa dundi jee. Niŋ i ye wo luwaa dundi dipite buŋ kono, wo time le mu Adama Barrow te miira la wo la. A te miira la. Kaatu muŋ ne, luwaa le mu. Muŋ na 3 years kabiriŋ ntelu wulita, i ye moolu saba mintoo le, i ko Gambia bankoo, luwaa le mu pour mansa ye taa sanji 5. Tooɲaa le mu. Wo le mu tooɲaa ti. Bari muŋ ne keta, mansa meŋ bi jee, a niŋ Gambia diŋolu maŋ d'accord sanji 5 la, niŋ i d'accord meŋ na, wo le mu sanji 3 ti. A niŋ Gambia diŋolu ye wo laahidoolu taa, so a ɲanta wolu timmandi la. Wallahi. Bari moolu wulita, i ko, niŋ ko m be a forcer la, m be coup d'État le ke kaŋ. So, m maŋ kuu noo a ma. Hani wo nte ko m be a ke la le. Dada, niŋ i ka soɲo la, Ala maŋ naa kiiti, nte la hame kuwo ke n ye. Sako, mansa meŋ ye a loŋ ko, luwaa maŋ tara laariŋ. Luwaa meŋ be a stop la pour ka taa. I te a miira i be loo la wo ɲaato le. Pour ka laa i foɲo. Ntelu be pareeta le, Adama Barrow 2016, a kafoo be a loo kaŋ ne diaspora. Duŋ a kafoo be loo kaŋ Gambia le. Haa, niŋ ate fanaŋ ali pareeta ko, ali luwaa be atelu le buloo kono, atelu le siyaata, ali maŋ laa ali la kartoo la, bari ali laata meŋ na pour ka semboo ke, ka coup d'État ke, ka bankoo bula fitinoo kono, ali laata wo le la, ali go ahead. M be ali batu kaŋ. Ali go ahead. Ali go ahead. Niŋ a tara ali laata ɲiŋ na, ali maŋ laa ko ali be kartoo win noo la le, ka Adama Barrow bondi jee kartoo la. Ali maŋ laa wo la. Ali laata meŋ na fitinoo le be ke la pour Adama Barrow ye bo, woto ali paree. Ntelu be paree la le. Ntelu na bankoo, Gambia bankoo, m be a defend la le, ko luwaa bankoo le na bankoo ti. Nte King Sport, three years na, ntelu le ŋa a kuwo kurukuru, ŋa a kurukuru muŋ ne la, tooɲaa le mu. Adama Barrow ye wo fo moolu ye. Duŋ luwaa kono, mansa si jii noo le, hani sanji 5, i ye kara kiliŋ i ye a ke jee, i ye jii, ɲiŋ ne fo. I maŋ a ko boroo kulaata fele, i ye bankoo bula. I ko bankoo bula, i ko, nte le winta de, bari m be n foɲo la le, kaatu m maŋ kendeyaa. Woto m be n foɲo la, kaatu ŋa dookuwo ɲiŋ, n te a samba la noo. So, President Adama Barrow niŋ moolu d'accord ta 3 years la. Wo le naŋ wulita wo la. Bari m maŋ a wuli ko, a diyaata n ye dankoo doroŋ ka boyi a kaŋ, woto ka a tooɲaa, a tooɲeŋ. Woto ka findoo ɲori a kaŋ dankoo doroŋ. No, nte maŋ wuli wo kamma de. M be meŋ fo la jaŋ, ali be ɲiŋ meŋ ke kaŋ teŋ, ali a stop, ali be ali la kuwolu, ali ɲanta, kabiriŋ saayiŋ ali te ɲanta ali la kuwolu plan la. Ali be moolu keleɲaa dii le pour que Adama Barrow bondi kartoo la. Bari niŋ ite ye ɲiŋ fo moolu ye, moolu be jikiriŋ ɲiŋ na. La ilaha illallah. Dukare. Anyway, meŋ keta Senegal, ali ye wo je le kodi. Duŋ tooɲaa, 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 Senegal, meŋ keta Senegal, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Kaatu Macky Sall faŋo, Macky Sall faŋo, a faŋo ye wo le fo. Duŋ wo le be i la luwaa kono fanaŋ. Wo luwaa Senegal, duniyaa fanaŋ be ɲaa je. Tubaaboolu buka, tubaaboolu, wo ECOWAS faŋ te ate dankuŋ na wo. Kaatu ali ka ECOWAS, i be a fo la fo wo le be ali la luwaa kono baŋ, hani wo ti jee. Woto muŋ ne ali moo ke luwaa kono, dipitoo la dookuwo le mu wo ti. Ali la dipitoolu, bari ate la dipitoo siyaata. Ali a fo ali la dipitoolu ye luwaa faliŋ. Niŋ ali la dipitoolu siyaata, ali a fo i ye luwaa faliŋ. Ali la dipitoolu bee be greedy-riŋ. Ɲiŋ opposition dipitoolu bee, they are all greedy, most of them. Kiliŋ kiliŋ meŋ be looriŋ tooɲaa kaŋ. Kiliŋ kiliŋ. Ŋa fenke, Foɲinkoolu la musoo la kumakaŋ moyi le. Tuma Njaay Banjul, ŋa a la kumakaŋ moyi le. Wo le musoo le ti. Corruption meŋ be keriŋ, i be a ke le kaŋ. I niŋ kewolu meŋ ko, ali la dipite kewolu meŋ ko, ali ye taa, ali ye i tamba parliament kono. Wolu i daa be deniŋ tek. I be laariŋ, i be kodoo domo kaŋ, i be taama kaŋ. So, wo dipitoolu le ɲanta wo luwaa dundi la. Wo luwaa te Gambia. Niŋ n na kafuɲoomaa ye wo fo i ye, Ibrahima Diba. Bari m maŋ a miira Ibrahima Diba la londoo tambita ɲiŋ na ko Adama Barrow ko i be jii la le, diyaakuyaa. M be jii la without karta fawo, Ibrahima Diba, m maŋ a miira ate be wo fo la. No, no, no. M maŋ a miira Abdou Ibrahima, because ŋa a loŋ ko a la londoo tambita wo la le. Kaatu, m maŋ a miira kuma fanaŋ meŋ ye a loŋ ko ate ye a loŋ ko wo te ke noo la. Bari ŋa i la audio lamoyi, dabaŋ. Adama Barrow, niŋ i maŋ a loŋ ko a kaaɲanta, Gambia diŋolu ye a loŋ ko a kaaɲanta le. Gambia fondinkewolu, ali paree. Hay. Gambia fondinkewolu, ali paree. Ntelu paree le. M be fondinkewolu la mennu ye jusoo soto de. N fele jaŋ. Fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i ye Gambia kanu le, bankoo kanu, i ye balafaa soto. N fele jaŋ. N fele jaŋ. Wolu le ma. N fele. Ali paree. Adama Barrow pareeta meŋ na saayiŋ, m bee m paree n niŋ a ye beŋ. Because a maŋ lafi ka bo jee kayira kono. A be ɲiŋ ne feeroo la pour problème ye wuli, fula si bori noo ɲaameŋ ɲaama. Assalamu alaikum. Yeah, ok, n baadiŋ, wo le mu, pour que a maŋ ke m be attaque kaŋ na de, pour ka a fo i ye, kaatu a maŋ koyi, i be diyaamu ɲaameŋ na teŋ. Ɲiŋ diyaamu siifaa le ɲanta soto la bankoo kaŋ. Yeah, because ali be moolu le filindi kaŋ, moolu si naa i niŋ hobba, Adama Barrow taa, a te loo la. Niŋ Adama Barrow loota, i be muŋ ne ke la? Niŋ a loota, i be muŋ ne ke la? Tafas! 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 Kaatu, la ilaha illallah. Gambia, wo te ke la faŋ, kuu te ke la faŋ. Wallahi. Kaatu moo te a ɲaa la findi la ko Adama Barrow kana loo. Mane, niŋ i be kuu la ɲaati le ma. Fo niŋ i ye a la boxoo londi, i be a la boxoo muta, i ye a fayi. Niŋ i ye a la boxoo londi, i be a la boxoo muta, i ye a fayi. Fo ndu ali be taa la ka kidoo cika ka taa a nooma State House, fo muŋ ne keta? Luwaa, niŋ luwaa, i be luwaa kanta ka i la bankoo, i be i la bankoo defend kaŋ tooɲaa kaŋ. I be bankoo defend kaŋ tooɲaa kaŋ. I faata a kono faŋ, i ko i si taa arijanna. Bari kana bankoo defend ko m maŋ ŋa ɲiŋ koŋ ne, bankoo la luwaa maŋ meŋ dii, ite ko n na kondiroo dammaŋ. Niŋ wo le mu, woto moo te mee la président la ko. Kaatu président, Afrique président, moolu ye i bee koŋ ne, majority bankoo wo bankoo, i la majority most likely, i ka i la président koŋ ne, Afrique président. Sénégal, niŋ i ye Sénégal bee kafu ɲoo ma, moo meŋ ye Sénégal, Macky Sall koŋ, wo le siyaata meŋ ye a kanu. Niŋ i ye Gambia bee kafu ɲoo ma, moo meŋ ye Adama Barrow koŋ, wo le siyaata meŋ ye a kanu. Niŋ i ye Mali kafu ɲoo ma, bankoolu bee be wo ɲaama le. Fo saayiŋ, like, ɲiŋ président kutoo meŋ ka karta feŋko ke, like Mali. Mali la président moo jumaa le ye a kanu bii Mali? Kara be kori kuwo meŋ na Mali, a ye bankoo taa. Bari président kotoo, niŋ i ye moolu bee konti, mennu ye a koŋ, wo le ka siyaa bankoo kaŋ. So ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. So ŋa wo tara le. Bari wo niŋ karta fayiroo ko fatata le. Président Adama Barrow, m be a support kaŋ ne. Yes. Bari bii niŋ i ye Gambia bee konti, i ye Gambia bee ɲori ɲoo kaŋ ko moo bee findi, Gambia bee findi. Moo bee, yes or no. Meŋ be a fo la Adama Barrow ye jii, wo le be siyaa la. That's true. Wo le be siyaa la. Macky Sall the same thing. Hani America jaŋ, America jaŋ, Joe Biden jaŋ. Niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, mennu be a fo la a ye jii, wo le siyaata, wo le be siyaa la. Duniyaa be wo ɲaama le. Niŋ i taata fo i ye palaasoo soto butuŋ, keloo damaŋ ne be i kaŋ. So, pour que ɲiŋ ke moolu la mind kono ko, ali te loo la fenkoo la. A be ke noo la ɲaadii, luwaa maŋ, na luwaa maŋ, ali dipitoolu, ali a fo dipitoolu le ye a ke, niŋ i si a ke noo. Bari a te ke noo la fanaŋ. Kaŋ dipitoolu ɲanta siyaa le ke la wo dipite buŋ kono, ali opposition dipitoolu ye siyaa, yo no, bari i te a noo la. Na luwaa kutoo meŋ a daraata, a ye Gambia feeboo, wo luwaa kutoo naata. Bari niŋ i ye luwaa jiibee, kabiriŋ a naata fo i maŋ a fayi ɲaamoo kono, moolu ye muna noo jee. Wo luwaa kutoo meŋ naata, moolu ye miliyoŋ joli ka, miliyoŋ keme niŋ joli, moolu ye miliyoŋ joli joli, you know, ka a kuntu. So, wo luwaa kutoo maŋ duŋ noo. Wo luwaa kutoo kono, two term le be jee. Term limit be jee le. Bari Gambia la constitution maŋ term limit soto, pour que fo i ye wo moyi. A luwaa maŋ tara Gambia la kayitoo kono. Wo luwaa kutoo maŋ duŋ noo. Wo luwaa kutoo ɲanta duŋ na waatoo meŋ na, i taata fanaŋ jana fanaŋ a tondi, even ŋa a miira fo Nigeria le m be maa loŋ, pour que meeting ke jee. Ɲiŋ political party bee sonta ko luwaa kutoo ɲiŋ pour i ye favorite ke ɲiŋ ye Adama Barrow ye. Pour luwaa kutoo ɲiŋ ye a push. UDP maŋ soŋ. UDP damaŋ ne balanta. Kaatu muŋ ne keta, UDP, Adama Barrow fanaŋ, a niŋ a la moolu ye feŋ ne je, meŋ ye a loŋ ko i lafita a la, UDP nkoolu fanaŋ maŋ soŋ a la. So a munta ɲoo feeroo le be a kuwo kono. M maŋ a fo UDP le balanta ko luwaa kutoo kana naa de. Bari i ye kuma le fo, meŋ ɲanta bo la jee, aniŋ meŋ ɲanta duŋ na jee. You understand? UDP nkoolu ko naa miŋ a bee naa. Niŋ a bee te naa, i te a bee ke la. Wo le fota. So i be a je la ko, ɲiŋ diyaamu siifaa maŋ beteyaa, dukuriŋ ali daani. Adama Barrow, there is no way. Moo te keeriŋ meŋ be a stop la pour ka taa next election 2016 la, 26 la, niŋ a tari. A be paree la pour ka loo. Haa, niŋ a tari a be paree la pour ka loo, moo te a stop noo la 2026 la. Luwaa te jee, luwaa ye a feeboo le pour ka loo. Gambia la luwaa maŋ term limit soto. Maŋ a soto. Bankoo doolu be keeriŋ duniyaa kono, i la luwaa maŋ term limit soto. I maŋ a soto. Tubaaboolu le lafita a dundi la bankoolu kaŋ. Afrika bankoo doolu be jee, hani bii i maŋ soŋ a la. Hani bii i maŋ soŋ a la. Duŋ doolu be jee i te soŋ na a la. Hani, i te soŋ na a la. Mauritanie maŋ term limit soto. Mali maŋ term limit soto. Guinée Bissau maŋ a soto. Guinée Conakry maŋ a soto. Sénégal le ye a soto. Nte le jaŋ maŋ a fo West Africa, Nigeria maŋ a soto. Ghana maŋ a soto. Ɲiŋ bankoolu bee maŋ a soto. Term limit te jee. You understand? So, a maŋ ke term limit movement wo le mu. Nte King Sport kundiŋo, nte term limit kuwo, nte a te jee. M buka a soto faŋ fereŋ. Kaatu ntelu maŋ feŋ soto. Mansa, i ye mansa doo naati. A fuwaari maa kataŋ. A la dimbaalu bee, a bee be ke la fankamaalu ti foloo. Janniŋ a be development start la. So meŋ be jee, naa domaŋ domaŋ. Niŋ ŋa a bondi kartoo la, ŋa a bondi kartoo la, bari term limit, no, nte maŋ wo taa, nte King Sport, nte kuŋo, nte maŋ a taa. M buka a support faŋ. So, m be meŋ fo la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ audio maŋ tara jamfa la, n naata le pour que i ye hakkili bulandi rek, ka a je ko i be meŋ fo kaŋ, Ala ŋa kayiroo duwaa. Meŋ keta Sénégal, Alamaa Ala ye Gambia tanka wo la, kila baroŋ kono moto, Alamaa Ala ye Gambia tanka wo la. Ali be meŋ fo kaŋ teŋ ɲiŋ term limit kuwo, niŋ a tara dipitoolu lafita a la, dipitoolu le si a ke noo, dipitoolu. Wo dipitoolu le kera sarili kafu. Kodoo kodi naata jee, i ka a approve. I dama, ate dipitoolu bee be Adama Barrow le de. Ali la dipitoolu bee be NPP le. Saayiŋ nuŋ ne ke, ali ka i neŋo moyi, saayiŋ ali ka i neŋo moyi le baŋ? Nuŋ to ali ka i neŋo meŋ moyi. I be a fo la moolu la kodoo, moolu la kodoo, saayiŋ ali ka i neŋo moyi le baŋ? Hani, i bee be tek. I maŋ a je kodoo kodi. Adama Barrow niŋ a la minister lafita meŋ na Gambia bankoo kaŋ. I lafita meŋ donto la. Diyaa kuyaa niŋ i ye a sampi dipite buŋo kono. I ka a sign, i ka a fo yes, yes, i ka soŋ. Ali maŋ a loŋ. I fanaŋ ka kodoo kuu le te, wolu be lameŋ saayiŋ saayiŋ, ali la dipitoolu. La ilaha illallah. Wolu term limit kuwo, hani i maŋ wo fo wolu ye. Hani ate faŋ finta ko term limit, ali la dipitoolu faŋ ne be a fo la ali ye ko ɲiŋ maŋ ke bankoo la luwaa ti. Ali be fitinoo le bondi kaŋ, ali la dipitoolu faŋ. Ali la UDP dipitoolu, woto ali la, manu, GDC dipitoolu, woto ali la North Alliance dipitoolu, woto ali la whatever dipitoolu. Wolu faŋ be finta, i be a fo la ali ye ko ɲiŋ maŋ ke bankoo la luwaa ti. Ali be fitinoo le bondi kaŋ bankoo kaŋ. Ali a stop. Ali ŋa taa karta fayi wo la. Adama Barrow, kartoo le be a bulu la jee. But term limit maŋ tara Gambia luwaa kono. Ali a stop ka moolu kijoo farandi, ali a stop ali ye moolu bankoo tu keroo kono, nte la bankoo lafita domoroo la n kono i faa tep. Ŋa naa ka bankoo enjoy. You understand? So that's it. Thank you very much. Ali la baadiŋo King Sport. Jaŋ. Suleiman Dabo, i niŋ baara baake. Yoo, ŋa i la audio soto le. Bari m be i la audio play la. Allahu akbar. Ala. Ok, m bari ŋa a la audio play foloo, janniŋ m be diyaamoo sandi la Suleiman Dabo. Ali lamoyi Suleiman Dabo la. UDP nkoo la Suleiman Dabo. King Sport wo, King Sport. Ite mu falloŋbaloo le ti, i maŋ i faŋo loŋ. King Sport, i maŋ i faŋ kesoo loŋ. I ko moo la kuma baa te a tinna la Adama Barrow maŋ taa la 2026. That's no problem. Bari ŋa ite la wuliyaa le je jaŋ ne, King Sport. Ite loota jaŋ ne Barrow 3 years, i ko a be juyi la le. I daa ye buu ke le noo jee. I daa ye buu ke la noo jee baŋ. Hani, i naata naŋ ko rek. Ɲiŋ last presidential election, kuma te kuma kundaa, i maŋ fo president, i maŋ miŋ fo President Barrow niŋ a landi moolu. Aniŋ NPP party. I daa ye baraka la noo jee. Ite i daa duŋ miŋ faŋo duŋ ɲiŋ kono, wo le faŋo be President Barrow. A be ate naata loo la 2026, wo niŋ a loota 2026 a be boyi la. Ite i daa duŋ kuu kuruŋ ne, baraka be ka tara jee, ɲaatotaa be ka tara jee. Thank you very much. Sol, abaraka baake, i niŋ King Sport ke diyaamu. N be kacaa la rek, kana kamfaa, nte kamfaa la. I ko, n ko, President Barrow 3 years, n loota n ko President Barrow be jii la, a maŋ jii, tooɲaa lemu. 3 years, n maŋ kiiti soto, n maŋ feŋ soto, n maŋ dokoo soto, moolu ŋa wolu le kata, wolu ye finti, duŋ moolu finta a ɲaama le. Meŋ keta jee, a maŋ Gambia moolu kumpa. Nte la katoo, kaatu 3 years, nte ɲanta meŋ ke la, ŋa wo bee ke le. Bari meŋ keta, moolu fanaŋ ye a je le. Kodi, President Barrow maŋ bondi. Wo koolaa i ko, niŋ ŋa n daa kuu dundi kuu kuruŋ to a buka baraka. 3 years baraka, 3 years barakata baake le ko. 3 years na. Moo meŋ finta Gambia bankoo kaŋ 3 years na, moo meŋ finta first fintoo, second fintoo. Hadamadiŋo bee, a too be dulaa bee to. Duŋ a too nene faa la Gambia bankoo kaŋ. Wallahi 3 years na. Moo bee le ye a loŋ. Hani mansa doo naata, hani ntelu diŋolu, 3 years be ke la taarikoolu ti Gambia bankoo kaŋ. Kaatu kuwo le keta jee. So wo to, wo too te faa la, wo le mu barakoo foloo ti. I ye kuu fintindi kuwo meŋ ko a ye barakoo soto. Kaatu ntelu maŋ naa n ko diyaa kuyaa, Adama Barrow kidoo niŋ muroo le be n bulu, faŋo le be n bulu, n be wo le ke la pour que ɲoo faa, ka ɲoo sepu. N maŋ naa wo la. N naata le, ŋa dulaalu control, pour a ye jii. Bari Ala maŋ naa kiitiyaa la. Ok, i ye a loŋ muŋ ne mu barakoo ti? I ye duŋ kuu kono, Ala ye kuu, i be meŋ bee plan kaŋ, Ala ye a ke. Nte King Sport, n dunta kuu wo kuu n na baloo kono, Ala ka kuu ke n ye jee le. Hadamadiŋo melu ye a duŋ a daa bula 3 years kono, moo te a kontoo fo noo la. Bari saayiŋ, i ko, nte ko, Adama Barrow be jii la le. 3 years na, yes, ŋa a fo le. Insha Allahu, niŋ Ala kiita a be jii la le. Bari a maŋ jii. Bari saayiŋ, alitelu la party leader, Honorable Ousainou Darboe, sanji joli le mu a be bankoo ɲiniŋ kaŋ? Honorable Ousainou Darboe, a ye kuma joli le fo? Ate la ɲiŋ meŋ bee be diyaamu kaŋ ɲiŋ, a la ɲiŋ diyaamulaalu bee. A maŋ jari ŋa diyaamulaalu too fo jaŋ. Bari UDP la diyaamulaalu bee, i bee ye 3 years na support le, 100%. I bee ko le Adama Barrow be jii la le. I bee ɲiŋ campaign o, nte ŋa i maakoyi, n maŋ ke UDP ŋa ti. Ŋa ali maakoyi campaign o la rek. Bari moo bee ye a fo ko Adama Barrow be a win la le. Niŋ i ko fanaŋ kartoo fayita, Adama Barrow maŋ win. Hani nte King Sport fanaŋ sonta ko, n ko Adama Barrow maŋ win, n fanaŋ ŋa a fo le. N ko kaatu muŋ ne keta, n ko i ye kartoo suuɲaa le. Duŋ UDP nkoolu fanaŋ bee ye wo fo. Ousainou Darboe ko, Adama Barrow a ko, a faŋo ye a fo a la video be keeriŋ. A maŋ jari ŋa a la video edit jaŋ. A ko niŋ a to niŋ ɲiŋ kartoo meŋ mina kaŋ, a ko ate le be win la. I ye a ɲininkaa, i be win la ɲaadii, niŋ Ala kiita la win la, a ko Ala ye wo le fo ko ate le be win la. Honorable Ousainou Darboe. A ko Ala ye wo le fo ko ate le be win la. A ko Ala ye wo le fo. Honorable Ousainou Darboe ye kaŋ laa Ala la. Ala subhanahu wa taala ye kaŋ laa a la. A ko Ala ye wo le fo. Haa, Ala be wo le ke la. You know? So, n be meŋ fo la jaŋ, nte King Sport, n be a fo la le ko, billahi wallahi ŋa n kali. Adama Barrow, fo niŋ a tara ŋa meŋ fo, Ala maŋ n tanka a la. Saayaa le mu, kuuraŋ jawu, Ala maŋ n tanka a la wo bee la. A te bayi la de, bari Ala maŋ n tanka a la. Aniŋ a faŋ ko a be jii la, wo la partiyo moolu maŋ naa soŋ pour ka ate londi. A fanaŋ sonta a la wo partiyo moolu ye. Bari Adama Barrow, a be loo la le. Ali la wo diyaamu baalu bee, ali la niikuyaa te a tinna la, ali la kuwo te a tinna la, kononteyaa te a tinna la, Adama Barrow maŋ loo. N be wo fo la pour i ye a moyi. I ye a understand? N be wo fo la pour i ye a moyi de. Nte King Sport be kuu wo kuu to, ite maŋ nte loŋ, i maŋ n je. Bari moolu ɲininkaa fo King Sport be kuu wo kuu to, fo a ka baraka, fo a buka baraka. Ala ye nte daa wo ɲaama le. Barakoo duŋ ne mu nte ti. Ŋa taa. Gambia diŋolu, King Sport la ɲiŋ kumakaŋo, ali a safee, a daa duŋ ɲiŋ President Barrow la ɲiŋ 2026 kuwo kono. Niŋ a labaŋo maŋ ke fitinoo ti, niŋ a labaŋo maŋ ke President Barrow ye maloo ti. N ko, biriŋ King Sport dunta jaŋ kuwo kurundiŋ kono, ali ye baraka je muŋ ne kono? 3 years jaŋ baraka le keta jee, a labaŋo keta ɲaadii? A maŋ ke fitinoo ti? 5 years of kuma te jaŋ, 2021 election o kuma te jaŋ a maŋ miŋ fo President Barrow. A keta ɲaadii? President Barrow le maŋ tara siiriŋ jee. Bari saayiŋ, Honorable Ousainou Darboe, a la party leader, a ye a daa ke muŋ kuu le to, UDP nkoolu fanaŋ ye i daa ke muŋ kuu le to, meŋ barakata, UDP nkoolu. Kaatuŋ, muŋ ne keta, Adama Barrow la loo ka ke president ti, a maŋ ke UDP nkoolu ti. Coalition le ye a ke. UDP nkoolu le maŋ kuu ke meŋ barakata, UDP nkoolu bee la moo ti. I la diyaamulaalu bee, aniŋ i la ɲaatonkoolu bee, i nene maŋ i daa bula kuu to, kuu meŋ be baraka la. Moo wo moo niŋ UDP nkoolu kata ɲoo la le, Ala buka baraka ke i la kuu to. Ɲiŋ ne mu problem ti. Kabiriŋ UDP-nkolu niŋ i keta ɲoo la, Ala ye barkoo bee bondi kuwo to le fereŋ. UDP-nkolu, niŋ i niŋ UDP-nkolu tarata ɲoo kaŋ rek, Ala le faŋ ka barkoo bondi i la kuwo to. Ite maarii faŋ na kuwo to. Haa, hani i barakata, Ala, i la kuwo buka taa ɲaato. I la kuwo ka ke le, a ka mala le wili, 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 dimbaa, a ye saata, a ye mala rek, pim, a ye faa, a ye dibeŋ. A munta niŋ i ye dimbaa mala, i ye gasoiloo fayi fenkoo kaŋ, tondi, essence fayi loo kaŋ, loo keroo kaŋ. I ye a juruma, i ye essence fayi loo keroo kaŋ. Kabiriŋ a ye boŋ a kaŋ, niŋ essence malata, essence maloo banta rek, i ye loo je ko loo a maŋ jani. Kaatu muŋ ne keta, a ka meŋ jani, wo mu essence le ti. Wo essence banta a kaŋ, loo keroo ɲiŋ a maŋ jani noo. Niŋ i be UDP kono, i ka ke wo ɲaama le. Kaatu muŋ ne keta, hani i maarii darajata, i la darajoo ka naa weak le. Wo le la n be a kata kaŋ, hani a tondi, Talib Bensouda, a bula UDP le. UDP i nene muŋ ne ke? UDP partiyo meŋ faŋ kono, i nene muŋ ne ke? UDP ne mu naŋ moo gaɲandi Gambi bankoo kaŋ. I ye jumaalu gaɲandi? Ousainou Darboe sanji joli? Adama Barrow sanji joli? I maŋ a gaɲe noo. Fo moo le laata i kaŋ. A keta coalition ti a naata gaɲe. Kabiriŋ Ala ye barkoo ke la Adama Barrow kuwo to, aniŋ UDP a ye i bondi ɲoo kaŋ. Wo le naŋ barkoo keta Adama Barrow la kuwo to. Bari atelu be kafoo kafu kono. Because muŋ ne keta, haasidiyaa, kononteyaa, kallaa ɲoo la, nendiroolu, baamaa nendiroolu, kadafiroolu, wo le mu ali mankutoo ti, atelu UDP-nkolu. Ali niŋ ali la moolu bee be wo ɲaama le. Ŋa taa, Ousainou Darboe, siiɲaa joli le mu a ka loo karitoo la jaŋ? Siiɲaa joli? Ala buka baraka nte la kuwo to. Kabiriŋ n niŋ a dagita ɲoo la. Bari moolu ɲininkaa meŋ na doroŋ, kabiriŋ dindimmaa. King Sport. Kabiriŋ n be school, moolu ɲininkaa, i be a fo jumaa King Sport. Meŋ na ko n niŋ i be ɲoo kaŋ. Ŋa meŋ, nte ka kuwo le ke Gambia bankoo kaŋ janniŋ n ka bo Gambia. Weightlifting, Bodybuilding, Powerlifting Federation in the Gambia, moolu ɲininkaa. Nte le ŋa kafoo loo jee, hani saayiŋ, kafoo bi jee. Ŋa moo meŋ samba taamoo la, nte te a fo noo la i ye. N faŋ ne n faŋ sii jaŋ, ŋa visa bondi n faŋ ye, ŋa ticket saŋ n faŋ ye, hani dalasoo moo maŋ a ke jee. I ka a fo le bari ko, a si ke noo, niŋ i taata taamoo la baakuwee la, moolu le kodoo joo i ye, i ye i samba. Niŋ i ye a tara i be taamoo dulaa, moolu le kodoo joo i ye. I taata baakuwee la baŋ, fo visa la moolu le a fintindi ite ye. Nte ka a bondi moolu le ye. I maŋ a loŋ muŋ ne mu barkoo ti. Ŋa taa. A ɲiŋ 2026, ɲiŋ ne be President Barrow la katoo kono. Ɲiŋ ne a daa, wo le be President Barrow la kati. Turu kendeŋ te. A maŋ ke feŋ na feŋ ti. Mobile detoo leŋ kuma baa fo wuliyaa dinkoo. Naate ko no big talk. Ka taa wo le soto. No amount of big talk. Ate ye kuma baa jelu le for 3 years? What has happened? A ye kuma baa jelu le for 2021? What has happened? Yoo, i maŋ jele understand. Nte la kuma baa fo bee, a bee ka laa aniŋ luwaa le la. Bari atelu pareeta meŋ na. After la ŋa Ibrahim Dibba la audio moyi. Ibrahim Dibba be meŋ fo kaŋ, wo mu fitina bondoo le ti. Bari Ibrahim Dibba, m buka lafi ŋa jamfa a la kuwo to baake. Haa, m buka lafi ŋa jamfa a la kuwo to baake. Haa. Ibrahim Dibba be meŋ fo kaŋ, wo mu fitina bondoo le ti. Ka a fo ko, i be tambila fureewolu la, fureewolu la. Alamaa, auzu billahi mina shaitan. Alamaa Ala ye Gambia tanka wo la. Alamaa Ala ye Gambia tanka ŋa futa wo level to. President Adama Barrow, luwaa, Gambia la luwaa kono, mansa wo mansa loota, niŋ i winta, meŋ be i bondi la jee, wo le mu ko, niŋ i ye sanji 5 baŋ, i ye taa loo karitoo la, i ye i boyindi. Bari niŋ i maŋ i boyindi, hani sanji 100, niŋ i ye a baluu, i be a ke la jee le, Gambia la luwaa to. Wo le be n bulu, ntelu bulu. Fo i ye wo loŋ jee, fo moo loŋ. So now ko 2026. Muna moo bulu ɲiŋ faŋ ko hakiloo be i la, you are conscious, you are clever in thinking, i be i lamoyi la a fool like King Sport. A fool like him, meŋ ye a loŋ ko he's just looking for attention. Okay. Ite ko jaŋ President Barrow ti la 3 years. I ye kumoo bee le fo. Sire koso a daa, i ye kumoo bee le fo. I ye wuliyaa bee le saata. Across. I naata 5 years, i ye wuliyaa bee le saata. I ye kuma nonsense bee le fo, a be jee. So, niŋ ite naata kono, i ko 2026. Ite la wo kumakaŋo, wo le faŋ be President Barrow, wo le be a tinna la, you know, a be lakati la. Ahaa, woto m be baŋ na wo kumakaŋo pour a si lakati. Haa, a ye taa 3 years, a ye taa 5 years again. A be ke la le. Kaatu muŋ ne keta, i ye a loŋ meŋ be keriŋ, ali maŋ meŋ understand. Ali be hameriŋ baake le President Barrow la boo la. Ali be hameriŋ baake le. I ye a je le President Barrow, a be ali weak la baake le. Kaatu muŋ ne keta, ali ka tara kamfara kamma le rek. Ali buka concentrate le. Ali tara nuclear rek, nuclear rek, nuclear rek. Wo le mu ali la problem ti. Ali la député le ɲanta kuu ke la ali ye. Ali meŋ ka député buŋ kono, ali diyaamu i ye. I be moo la kodoo pata pata député buŋ kono. Duŋ ite le ka a sign, ite le ka a approve. Ali ka feŋ feŋ fo President Barrow ye, ali ka a tooɲee ne. Atelu UDP-nkolu, ali ka feŋ feŋ fo President Barrow ye, ali ka a tooɲee ne. Kaatu ali ye dipiteeroo soto, ali ka kodoo meŋ bee fo, ali ye dipiteeroo soto, ali ye ali ɲaa tii ali la dipiteeroo la, ɲiŋ mu tooɲaa ti. President Barrow, 2026. M buka miira wo la faŋ. Mina Gambia. President Barrow barindiŋo, a barindiŋo. Wo le ye ke kanaŋ taa, a ye bayi, ke kanaŋ taa ke handcuff. A barindiŋo dammaŋ, a dammaŋ pet, Njaga. Ke kanaŋ taa ke handcuff. Ali la moo kummaalu, ali la kansuloo ke muta ke samba, ke suru a la ofisoo kono. Allahu akbar. Wo barindiŋo dammaŋ, polisoo maŋ maabee jee. A barindiŋo dammaŋ. Je, saayiŋ, wo ye wo ke, ate la ke kanaŋ baa la, a be jigiriŋ moo meŋ la. Ke President Barrow barindiŋo dammaŋ, Njaga. Njaga Sanneh dammaŋ. Ka naa ka ali bee handcuff, ke samba fanaŋ, ke buutee. Allahu akbar. Je, Njaga Sanneh dammaŋ ne ye wo ke. A dammaŋ pet. Ke buutee, ke sindi jee. Fo paaraalu ka naa i ka a daani, i ka a fo a ye i duka kewo, i sabari. Wallahi billahi wallahi. Fo niŋ a maŋ ke police ti, a maŋ ke soldier ti, a maŋ feŋ feŋ soto. He is a civilian, a mere civilian. Civilian o, a maŋ feŋ feŋ soto. Je, wo ye wo ke daameŋ. Je, luwaa ye semboo dii nte la mansakewo la. Njaga bi jee, King Sport bi jee, Bakary Tarawele bi jee, doo fanaŋ bi jee, doo fanaŋ bi jee. M baŋ ka Bakary Tarawele, wo mu ali taa le ti. I'm sorry, Bakary Tarawele, bari ite, UDP-nkoo le mu i ti. Ite daata tara, ite daata bula le jee. Ɲiŋ doo, niŋ waatoo siita, m be talaa la le. Kaatu i bi ite parti kono, ŋa taa n na kuwolu la. Je, nte King Sport be Gambia. Moo koteŋ, moo koteŋ bi jee. Paaraalu, m be a bulu paaraalu, a kana finti. Ali i bula, ali i bula, ali i bula i naa. Ali taa ɲaamoo kono wayi. Atelu. Hoy, ali be diyaamu kenseŋo la, wuuru kenseŋo be ali faa la wayi. Luwaa kono, luwaa ye meŋ fo, karitoo ye fayi. Ali a kata, ali ye ali la kampeɲoo ke. Niŋ ali ye kampeɲoo ke, ali ye karitoo fayita, ali gaɲeta, President Barrow hani muŋ ne keta, a finti la State House le. Ali a kata ali ye wo ke. Bari ka a fo ka a bondi jee fitinoo la n na bankoo kaŋ. Billahi wala tallahi, moo wo moo niŋ i ye i miira wo la, i be fanaŋ, i be miira kenseŋ la. Ke moo faa, moo faata ke la de. Bari ka ali muta, ka ali ke buŋ kono ko Njaga ye meŋ ke, ka ali handcuff. Handcuff o container nte be wo le kili la Gambia, handcuff o container, aniŋ tear gas o. I te i daa duŋ kuu kuruŋ to, baraka buka tara jee. Anduŋ Gambia diŋo bee se wo seedeyaa noo le. I naata naŋ 3 years, i ye i daa duŋ jee le, baraka maŋ ke jee. 2021 i wuruta, baraka maŋ ke jee. I naata Mande Warrior, baraka maŋ ke jee, fractiono le keta. Ok. A felantiŋ, i ye a loŋ wo le naŋ ka a ko UDP-nkoolu maŋ a loŋ. UDP-nkoolu bee, nte ka feŋ feŋ ne ke niŋ UDP-nkoolu lemu. Moo wo moo kata UDP la, hani i barakata, i buka taa, n ka wo le fo i ye teŋ. Bari King Sport barakata de. King Sport be kuu wo kuu Gambia bankoo kaŋ, moolu ɲininkaa. N na munaŋ feelu kuu la, ŋa meŋ ke. Bari buŋ ne keta, moolu meŋ ye a loŋ ko they are bad luck. I bad luck ta. Niŋ i kafuta kafoo meŋ ko it's a bad luck kafoo, kafoo meŋ ko baraka te kafoo ɲiŋ kono. Wallahi, niŋ i dunta kafoo ɲiŋ kono, hani i ye muŋ ne ke, i buka samba noo. Nte ŋa a kata le, ŋa n na katoo daŋ ne ke ali ye. Atelu UDP, ŋa n na katoo bee daŋ ne ke ali ye. Pour ka ali barakandi, ka ali samba State House. Bari muŋ ne keta, ali la haasidiyaa, ali la kononteyaa, ali la jawuyaa, ali la kudunkannayaa, wo le naŋ ali maŋ taa noo, m maŋ ali ke noo State House. Wo le keta, ali ye a kata sanji joli, ali maŋ ke noo kuu ti, ali maŋ bankoo soto noo, sanji 20 niŋ joli. President Adama Barrow, a bota UDP le. Bari muŋ ne keta, barakoo keta ɲaadii le, moo le naata, moo barakamaalu. Halifa Sallah ɲolu aniŋ moo koteŋo, i naata UDP la. Pour ka ali push, ka make sure, ka wo ali la wo moo ke mansa ti. Kabiriŋ ali ye a ke mansa ti, wo koolaa fanaŋ, a tarata mansayaa kono. A bi jee, a bi jee, a bi jee. Atelu, ali la wo kafoo meŋ ye a loŋ ko, ali maŋ duwaa te ali bala, ali maŋ barakoo soto. Ali la wo kafoo kiliŋo, ali ye a start pour ka jamfaa siti a kaŋ. A ye ali bee bayi, ali finta jana. A loota. A taata loo a faŋ ye. A ye winta ko again election la. So woto barakoo te atelu le bala. Nte King Sport kabiriŋ n kata ali la wo le naŋ barakoo banta. Bari i maŋ a je wo le naŋ ŋa n je. M bota ali kuŋ. Billahi wallahi m be n kali la Ala la. Adama Barrow, 2016, a be taa la, a be loo la le. Duŋ 2016, niŋ Ala kiita la, insha Allah, wo te n bulu, wo be Ala le bulu, a be win la le. Niŋ a tara Ala ye a so siyo la, 2016, 2026, Adama Barrow, wallahi, a be loo la le. 2026, a be loo la le, niŋ Ala ye a so siyo la. Wo koolaa fanaŋ, niŋ Ala ye a so siyo la, insha Allahu, niŋ Ala kiita la a be win la le. Wo jikoo be n bulu ko a be win la le. Bari UDP, baraka te atelu la kuu to. Ali la party leader, a be kuu wo kuu to, a te baraka la. Honorable Yao Sendou a be kuu wo kuu to, baraka te tara jee. Nte King Sport laa. Ali la moolu be, ali la diyaamu la, nte niŋ ali diyaamu la, bee ke diyaamu. M bee le ka diyaamu. 3 years na, m bee le diyaamuta. Mani wolo si me ka meŋ fo. Wo le naŋ, n ko ali ko baraka te tara la ali kuuto. Kaatu muŋ ne keta, nte ko m bi taa muŋ ne, baraka yaa, President Adama Barrow pour ka taa kontoŋ. Ali la moolu, again, itelu le wo fanaŋ tiɲaa, completely, ka a tiɲaa. I ɲininkaa, Mani Warriors, jumaa le ka kodoo dii i la? Mani Warriors. I ɲininkaa fo i ko, ali la too meŋ ali ye a ke bankoo bee ye a je. Out of 100, 80% bee a bota n na jifoo le kono, King Sport, n na jifoo le kono. Out of 100, 80% bee bota n na jifoo le kono. I ye bankoo meŋ bee ye a je, wo alifaalu bee. I ɲininkaa. A fo i ye motoo meŋ be Mamina bulu, itelu ye jelu le ke jee? I ɲininkaa wo la, meŋ be Mamina bulu. I ye jelu le ke wo motoo to? Moo bee ɲininkaa, Gambia bee ɲininkaa wo la. So moo barakantaŋ, wo buka noo de. Bari i si baraka ɲaa wo ɲaa, niŋ i niŋ moo barakantaŋ ne be kafuriŋ, Ala buka kuu ke la, niŋ i maŋ ke kuu, i ka naa fale, i ka naa fale. Wo le naŋ ŋa n daa bondi UDP la kuwo to fereŋ, ŋa m buloo bee kuu jee. Fereŋ, kaatu i te baraka la, i maŋ baraka, i te baraka la. I maŋ kaati, i te kaati la. Duŋ i te taa, i maŋ taa la, duŋ i te taa fanaŋ. Ŋa taa. I naata NPP, i ye i faŋ sutuyandi jee la. Problems upon problem. Biriŋ ite naata naŋ, parliamentary a keta ɲaadii, councillorship a keta ɲaadii, chairmanship a keta ɲaadii? NPP faŋo saayiŋ i la problemolu be ɲaadii? Bari i ye a loŋ i be meŋ understand la. Nte King Sport, m maŋ naa NPP. Parliamentary, i maŋ a moyi ŋa campaign ke moo ye. Nte King Sport, m maŋ diyaamu, m maŋ campaign ke moo ye. Wo faŋ, waatoo nte maŋ naa NPP faŋ. Parliamentary, waatoo nte maŋ naa NPP. I ye a je, i faŋ de be wuli a fo kaŋ. Waatoo nte maŋ naa NPP faŋ. M maŋ taa Adama Barrow, nte le Mani Warriors, waatoo nte maŋ taa Adama Barrow faŋ, parliamentary. Buri maaji. I ye a je, kuma kenseŋ fo ɲiŋ ne ye a kali. Parliamentary, wo taamoo nte maŋ tara, hani Mani Warriors maŋ taa Adama Barrow faŋ yaa faŋ fereŋ. Wo koolaa le mu, nte tara Adama Barrow yaa. Council election o, m be Adama Barrow support kaŋ ne. Bari m maŋ campaign ke, kaatu n daa te campaign kuu to. Ŋa a fo ali m maŋ tara NPP. Mayor fanaŋ, ali maŋ n na diyaamoo moyi, ali maŋ n na audio moyi, n ko n daa te jee. Nte daa te jee de. N si wo fo i ye pour i ye a moyi. Nte daa be feŋ fereŋ to. N ko i ye ne ko, President Adama Barrow naata pour ka a support, duŋ m be a support la le. N si a fo le. Duŋ niŋ ŋa a support, ali be a je la le, ŋa taa. President Barrow, pour ite ye i daa duŋ jee, m be ɲiŋ doroŋ na time kaŋ. Pour ite ye i daa duŋ a kono, aduŋ Ala naata deemaaroo ke, ite filante ye audio bondi, wo le be President Barrow la, ite daa ye kuma fo. I ye i daa duŋ kuu wo kuu kono, you are in support of it. Baraka buka tara jee. Aniŋ Pa Jagne. Biriŋ luŋ meŋ Pa Jagne ye ite interview, wo luŋ naata i la dimbaa saata ka dubeŋ. La ilaha illallah. N niŋ a maŋ tara parti kiliŋ de. Bari tooɲaa ko Ala, Gambia diŋolu ka i lamoyi a la le nuŋ de. Anduŋ NPP fanaŋ ye horomoo niŋ buuɲaa soto nuŋ de. Bari biriŋ luŋ meŋ a ye ite interview, a ye a daa bula ite la kuwolu kono, a saata wo le ɲaama ka a lakati. Just ite maŋ ke turu kende ti. Hani Pa Jagne faŋ ɲininkaa, a be a fo la i ko i faŋ ye a loŋ wo la. Kabiriŋ nte niŋ Pa Jagne diyaamuta, Pa Jagne ne ye interview ke wo meŋ na. Wo luŋ NPP nkoolu Pa Jagne, la ilaha illallah. I maŋ kendeyaa. Kaatu i ko ne Pa Jagne ye moo kummaa baa le naati NPP. Waatoo duŋ a maŋ naati jee. Doo ti n na diyaamoo dammaa ne ke. Bari m be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, ali la kuwo keta balafaa ti. Bari wallahi, ali be ali faŋ nene kaŋ. Niŋ i ka a fo ali ye ko wallahi, niŋ ali fintita, niŋ ali fintita, n te ali faa la de. N te ali faa la, n te ali lipa la. M be ali muta la, ŋa ali tear gas, ali ye boyi, ŋa ali handcuff. Ŋa naa, ŋa container yele, ŋa ali bula, ŋa container yele. Niŋ ŋa container yele, m be huu fula le ke la container la. Ko huu fula m be wo le ke la. Ŋa ali bula container kono. After niŋ election o tambita, ŋa naa container daa yele, ali finti. Haa, ali taa ali la family yaa. Atelu, moo wo moo finta. Njaga Sane. Njaga Sane la, Njaga Sane, la ilaha, taser be a bulu le. Tear gas be a bulu. Handcuff be a bulu. La ilaha illa, Njaga Sane. Njaga Sane la tiimoo moolu. King Sport, Njaga Sane be teŋ, King Sport be teŋ. Adama, tele sino. Wallahi tele sino. Njaga Sane be taa niŋ a la tiimoo. King Sport be taa niŋ a la tiimoo. President Adama Barrow, tele sino. Polisoolu faŋ kanamaa be wo to, aniŋ sojaroolu. Ntelu kalenta. Allahu akbar. Ali be kuu je la Gambia bankoo kaŋ. Kabiriŋ ali baamaaɲolu ye ali wuluu, ali maŋ meŋ je. Billahi wallahi tallahi. Je, luwaa ye meŋ fo, ali ka ali be luwaa le sawuŋ na. Luwaa, ka a sawuŋ Gambia bankoo kaŋ. Jumaa, pour que mbuuru kuntoo, pour que wo ke president ti Gambia bankoo kaŋ. Half bread, wo ye mansayaa Gambia bankoo kaŋ. Wala ali be luwaa sawuŋ na wo le la. Ali ŋa taa. Ali ŋa taa, maŋ worry. Je, ka a fo muŋ, ka a fo diyaa kuyaa, ka demonstration ke, Adama Barrow ye jii. Adama Barrow te loo la, diyaa kuyaa te loo la, kaatu muŋ ne keta? Atelu maŋ lafi a la. Ali lafi, ok, niŋ ali pareeta Adama Barrow te loo la, ali UDP tuwo faa. UDP, saayiŋ, m fanaŋ be a fo la UDP te contest la election la. UDP daa te tara election to. United Democratic Party, a daa te tara la next election, a daa te tara la jee. Ali la partiyo be buruka la le. Ousainou Darboe te loo la, UDP te moo londi la, ali la partiyo faŋo te loo la election, next election. M batu, hani boxoo faŋ n te a dii la ali la. Next election, boxoo faŋ n te a dii la ali la. Kartoo faŋ, n te soŋ na UDP faŋ, because UDP m be a tuo faa la saayiŋ. Niŋ UDP te loo la next election, ali la boxoo, n te a dii la ali la bii, n te a dii la ali la saama. Ali te loo la. Yes, ŋa a jiibee. Yaya Tella be a fo la ko Adama Barrow te taa, nte faŋ ko UDP faŋ te loo la. No, no, UDP te loo la next election. Niŋ ali ye right soto pour que Adama Barrow stop. Woto nte ŋa right soto ka UDP stop, a te loo la. UDP faŋ too te fo la, hani boxoo n te a dii la ali la. Kana ye, mansakundaa le mu. IEC, ŋa meŋ fo i ye wo le ke la. Ali la boxoo, UDP, yellow box, wo te loo la, president karta fewo, ali te yellow box je la jee. Yes. Ali ye sii suwo kono, niŋ ali lafita ali ye kartoo fayi Adama Barrow ye. Wo doroŋ ne mu. Thank you very much. Ali la baadiŋ King Sport once again. Gambiyankoolu, waatoo doo bi jee kuwolu ka kawakuyaa baake bankoo kaŋ jaŋ. Kuwolu ka kawakuyaa baake. Baawo, niŋ i naata politikoo laaɲaa juubee bankoo kaŋ, waraŋ i naata politikoo alihaaloo juubee bankoo kaŋ jaŋ, i faŋo ka a loŋ ne kuwolu kawakuyaata baake bankoo kaŋ jaŋ. Baawo, niŋ i naata misaaloo taa, kansala, kabiriŋ Fuutankoolu naata kansala, ko i naata keloo la Fuuta. Bari, janniŋ Fuuta bi naa keloo la kansala, wo tumoo Mama Janke Wal, a ye a kumoo banke le. A ko, Kaabunkoolu la jaloo be jee, i be a fo la Jali Wal. A ko Jali Wal, a ko a ye naamu. Wo luŋ ne i be a kalindi kaŋ. A ko Jali Wal, a ko a ye naamu, a ko i si a fo Kaabunkoolu ye ko nte le mu mansa labaŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ de. Kansala jaŋ, nte le mu mansa labaŋo ti. Bari, i si a fo Kaabunkoolu ye ko, niŋ n niŋ siyo siya soto ɲoo la ɲiŋ tatoo kono jaŋ, a be ke turubaŋo ti de. A ye ɲiŋ Janke Wal ye ɲiŋ bee banke le. A ko bari, a ko Jali Wal, Jali Wal ka dama, a ko i si a fo fenkeŋ ko, Kaabunkoolu ye ko, n siyo too muntuta jee, n te kuutoo duŋ na de. Bari ɲiŋ na kuutoo duŋ luŋ wo luŋ jaŋ, a ko luŋ noŋ turoo baŋ na. Mama Janke Wal ye ɲiŋ bee dantee le, janniŋ turubaŋo bi naa kansala. Baawo Ala ko, a ka a maafaa la Muslim, a ka a maafaa la Yahud, a maafaa la Nasara, a maafaa la kafir. A ko, ate ka a la jondiŋo so la, a buka a korosi. Gambiyankoolu, ŋa a miira ɲiŋ ne mu tooɲaa ti de. Bii, hani n naata kuu juubee n na bankoo faŋo kaŋ jaŋ, Gambia, n be saayiŋ muŋ to teŋ, ɲiŋ duniyaa labaŋo. Bii, kaafiroo doolu ye a soto, wolu maŋ tara Ala kuu to, bari Ala ye i hata jee le. Bii, kaafiroo doolu ye palaasoo soto. Ala maŋ i jikoo juubee, bari a ye palaasoo dii i la le. Bari i be kaafiriyaa la, i maŋ laa Ala la. Bii, moo doolu be bankoo kaŋ, i ye makaama baalu le soto, i ye palaasi baalu le soto. Bari niŋ i taata i jikoolu juubee, aniŋ i daa jikoolu, Ala niŋ kiilaa doroŋ ne be wo kalama. Bari Ala maŋ wo juubee, a ye palaasoo sika la dii i la. Ŋa a miira jino. Wala naa ko, inna saburuka, a ko a ka a la jondiŋo so la, a buka a korosi. Bari kabiriŋ Fuuta naata temboo muŋ na, i futata kansala overload la waatoo muŋ na, overload ta, wo tumoo Mama Janke Wal pareeta. Wo tumoo kansala overload ta. A ko, Kaabunkoolu la jaloo be jee, i be a fo la Jali Wal, a ko Jali Wal, a ko a ye naamu, a ko a ye finti, a ko a ye n kana tatoo jani la. Jali Wal ko a ye Janke Wal, a ko a ye naamu. A ko a ye tatoo jani. A ko a ye n be finti la, n bi taa mintoo le? M bi taa kontiŋ kosi la mansa jumaa le? Niŋ n te fintita jaŋ. A ko a ye taa too jaŋ ne. A ko a ye bari jaŋ ke wala, a ko a ye ne ma, a ko a ye niŋ bii luŋ tambita, a ko a ye i se jaloo je, i bi taa cedoo kosi la musoo le. Bii fo wo le maŋ tara keeriŋ? Kawakuu. A ko jali wala, jali wala ko a ye naamu. A ko a ye jali wala, a ko a ye naamu. A ko a ye n lafi cedoo le kosi n ye, muŋ ye a loŋ ko nte Jankewaa le dammaa nte a loŋ. Bii julu kuta, bii laakira taa. A ko bii julu kuta, bii laakira taa. Gambiyankoolu. Jali Waali ye a buloo yelemandi kontiŋo la, a ye cedoo kosi Mama Jankewaa le. Baawo cedoo, Mandinkoolu benta, Mandinkoo bee le denta wo la. Cedoo, bari Mandinkoo bee le denta wo la. Bari kabiriŋ a ye Mama Jankewaa, a ye a la cedoo, a ye a dammaa, a ye a kosi a faa ye le. Kabiriŋ a ye a buloo yelemandi kontiŋo la, Jankewaali ye a kuŋo jimaa ka wulindi. A la musoo bi jee, i be a fo la Kumba Sambaŋo. A ko a ye Kumba Sambaŋo, a ko a ye n juloo mu i dammaa ne taa ti de. A ko a ye bii julu kuta, bii laakira taa. Wo tumoo tatoo obaloota. Kansala, wo tumoo kansala obaloota. Jankewaali wutata naŋ a ye faanoo jolo, a ye kuutoo duŋ. A ko Saabu, wo loŋ joŋ bee la keebaa ti. Wo mu ate faŋ fansuŋ joŋ ne ti. Bari ate le marata joŋ bee la kansala kono. Bari ordoo dunta moo saba le teema. Ordoo bota Jankewaali, a taata n faŋ Mariama Badeyaa. Ordoo bota n faŋ Mariama Maane, a taata Saabuyaa. Ordoo bota Saabuyaa, a futata joŋ ma, i ye dimbaa duŋ tatoo la. Hani laakira. Ɲininkaroo be moo saboolu le. Ɲiŋ toroo muŋ banta kansala. Fuutankoolu dammaa dammaa taata kaaɲaŋ moo 14000, moo 15000. Wo niŋ Kaabunkoo te kiliŋ ti. Muŋ taata kaaɲaŋ moo 30000 aniŋ feŋ. Ordoo bota jumaa la, Mama Jankewaali. A ko n faŋ Mariama Maane, n faŋ Mariama Maane Danka, wo loŋ Kede General, wo loŋ Kede Jaroo ti kansala. Nte Njaay Maane, ntelu Maane Kundankoolu bonsuŋ bota wo le bala. Wo tumoo wo loŋ Kede Jaroo ti kansala. A ko n faŋ Mariama Maane, a ko ali ka muŋ ne batu? A gurumetitoo i be a fo la muŋ ko Saaluŋ. Kabiriŋ a ye wo kumandiroo ke fenke la, n faŋ Mariama Maane la, n faŋ Mariama Maane ye kumandiroo ke Saabu la. A ko Saabu, Saabu. Hay, ilaha illallah. Gambiyankoolu, kansala keloo diminta de. Kansala keloo dimiŋ baata le. Ala maŋ tanka la a ɲoo ma Afrika kono jaŋ, wara moo fiŋ duŋ. A keloo dimiŋ baata le. N faŋ Mariama Maane la Saabu kumandoo, kabiriŋ a ko Saabu, Saabu. La ilaha illallah. Ke kabiriŋ ɲiŋ jonkewolu, kabiriŋ i kidoo duŋ Kidimunkoo la. Kasaaroo keta jee. Kasaaroo keta jee, kasaaroo muŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema, a kasaaroo semboo warata. Gambiyankoolu. Niŋ muŋ maŋ Mandiŋ loŋ, wo le maŋ Mandiŋ loŋ. Wala na hani social media, ɲiŋ na kontoŋ doolu moyi be wuuri la. Haa, ntelu loŋ ɲiŋ ti, ntelu loŋ ɲiŋ ti, nte ka i juubee le n ka je la. N ka i juubee le n ka je la. Parce que ite siirata ɲaa wo ɲaa, ite maŋ Njaay Maane sii. Njaay Maane bemba le, wo le ye n siira teŋ foroo loo dadaa. Muŋ na ite, hani ite faamaa siirata ɲaa wo ɲaa, muŋ na i be Njaay Maane sii la le? Ɲiŋ Adama Barrow muŋ fele siiriŋ teŋ mansayaa la, ɲiŋ muŋ fele siiriŋ mansayaa la, Adama Barrow. Ɲiŋ Barrow kundankoolu le, ntelu le, wolu le be ntelu koto. Fonko, i bee be koori, i bee be laariŋ koori la kono. Ɲiŋ ne ka mansayaa ke Berekoloŋ. Kele jawroolu loŋ ɲiŋ Barrow kundankoolu ti. Berekoloŋ. Itelu le ka mansayaa ke Berekoloŋ. Itelu le ka kele jawroo ti Berekoloŋ. Wo tumoo Kaabu baa 12. Bii niŋ Gambiyankoolu le ka taa loo i la wo fuufalti diyaamoo la, haa, Barrow feŋ keta le, haa, Barrow maŋ tiliŋ, haa, Barrow koropita le. N ko nte waatoo doo bi jee niŋ nte miira kuwolu ka kawaakuyaa baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow, tooɲaa Barrow koropita. Barrow maŋ tiliŋ, bari Barrow niŋ a la wo koropoo niŋ a la wo tilimbaliyaa. Billahi wallahi, Barrow ka fisiyaa UDP ti, e more than a billiard. Fo n maŋ ɲoo loŋ jaŋ. UDP ɲoŋ suŋ, n ko, a keta jaama mee baake faŋ, Kiyaŋ, wo tumoo maalu taata mu, i ko Ousainou Darboe taata bira landoolu la jee, ko i ka taa biroo loo jee, Kiyaŋ. UDP-nkoolu benta jee, taata doo la seefaa wuli kemoo suuɲaa. A loota ko, billahi wallahi taala, niŋ feŋ wo feŋ maŋ n na wuli kemoo, seefaa wuli kemoo bondi, n be i samba la jalaŋo to. Bari musoolu le ye a kunoo suuɲaa, bari i ye a murundi le de. UDP, ate le maŋ UDP loŋ. N ko i ɲoŋ, waay. Hee, n ko niŋ UDP faŋo be looriŋ waatoo doo bi jee, niŋ i be a fo kaŋ ko haa, haa, nte lafita tiroo la, nte ka i juubee le, nte ka a miira UDP-nkoolu fo duŋ. Waatoo doo bi jee, fo i ka a miira Gambiyankoolu le ɲaa be sitiriŋ baŋ, fo duŋ Gambiyankoolu ka i ɲaa kuu kaanoo la baŋ, nte maŋ a loŋ. Niŋ Ala niŋ kiilaa te. Duŋ, niŋ i bi taa meseyaa moolu buloo muta le bankoo kaŋ, taa UDP buloo muta. UDP meseyaata i ɲoŋ naafikoo. I ɲoŋ parti naafikoo bankoo kaŋ, kabiriŋ Ala ye duniyaa loo, n nene maŋ parti naafiki siifaa je. N ko, temboo muŋ ne ye feŋke muta jaŋ, Alhaji Mamadi Sabally. Ali Mansura Simalan Jaata Kendeyaa. N faŋo na Mamadi Sabally, n kanuntewo. Barrow mansakundaalu naata ɲappa a kaŋ ka a muta, i ko haa, i ka a ye kumalu fo, kumoo muŋ ye a loŋ ko pour ka kuwo investigate. I ko baawo, Mamadi Sabally diyaamuta ko, a ko n be President Barrow bo la le, n be a bondi la jee le. Bari in fact, n be a yafasi la jee le janniŋ local government election o ka naa. Ɲamara, wo niŋ coup d'État le keta kiliŋ ti. I naata Alhaji Mamadi Sabally muta. I naata investigate, bari i naata a je la ko, wo muŋ kumoo ti doroŋ, muŋ politique kumoo ti doroŋ, bari i naata a bula. Bari Mamadi Sabally le wo mutoo kono. Ntelu se muŋ ne ke, a sembeeta nte niŋ Jaay Mane la. A barakata n na. Semboo tiyo mu Ala ti duŋ, wo le naa nte ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye ko, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko semboo be i bulu, waraŋ i muŋ sembe tiyo ti bankoo kaŋ, i si i hakkiloo tu de. I si taama hakkiloo la. Parce que hadamadiŋ foloo maŋ koleyaa fo i labaŋo. Duŋ i si i miira i la dimbaayaalu la. Niŋ i tajiriyaa ke, billahi wallahi tallahi, hani i maŋ tara baluuriŋ, i la dimbaayaalu tajiriyaa be joo la i to le. Wo le naa moo si hakkiloo tu de. I ye Mamadi Sabally muta, kabiriŋ i ye a muta wo siloo, nte niŋ Jaay Mane faŋo diyaamuta n ko, baawo hani kanuntewo niŋ i be a faasaa la, i si tooɲaa niŋ tiliŋ taamandi. Tumandoo, niŋ a faasaalaa baalu niŋ i ye a moyi, i faŋo ka a fo le, kaari de, a teeri maŋ a loŋ kaari te, bari a ye tooɲaa le fo de. Duniyaa bee le ye a loŋ ka a fo ko, tooɲaa tooɲaa Jaay Mane niŋ Alhaji Mamadi Sabally, hani mesendoo buka duu i teema. Nte niŋ Mamadi Sabally diyaata de, a maŋ ke bii kuu ti de. Nte niŋ Mamadi Sabally diyaata de. Je, nte loota n ko, Alhaji Mamadi Sabally muŋ kaniŋ sila maŋ taa, bari fo ka mansa daani, fo ka a daani. Nte wo kumoo muŋ fo, UDP-nkoolu. Hee, baa, ɲiŋ kafoo loŋ naafiki kafoo ti. I taata Mamadi Sabally bayindi fo police custody. I ko haa, Jaay Mane, haa, Jaay Mane maŋ lafi i la fenkoo. Kuma jamaa, i taata wuliyaalu fabricate ka i fo Mamadi Sabally. UDP-nkoolu. N ko i buka kuu le tembendi. I ye je daa wo daa naafikiyaa kumoolu doroŋ. I ye je daa wo daa ka moolu fayi ɲoo kaŋ doroŋ. I ye je daa wo daa ka moolu fayi ɲoo kaŋ. I taata wo bee fo Mamadi Sabally police custody. Kaafiroolu, i taata wo fo Mamadi Sabally police custody. Bari kabiriŋ Alhaji Mamadi Sabally bota police custody, i ye a bula, ntelu le futata a ma ka a kontoŋ. Mamadi Sabally naata meeting kumandi a la suwo kono. A ko n ɲaŋ Jaay Mane faŋo invite le. Hee, UDP-nkoolu taata faa jee tep. I ko a ɲanta lamoyi diyaamoo la ko Mamadi Sabally bii wo kay, bii a bi taa teerimaa malundi la Jaay Mane. I ko bii, hee, bii a maloo be wara la baake, a bi taa Jaay Mane malundi la. Kabiriŋ n futata to Alhaji Mamadi Sabally kafoo kono, a diyaamuta, diyaamuta, fo diyaamoo futata a ma daameŋ. A ko Jaay Mane te ke noo la nte jawu ti. A ko billahi wallahi Jaay Mane, a maŋ ke n jawu ti duŋ, a nene te ke noo la n jawoo ti. Hee, naafiki diŋolu. I bee kuŋ jimi tees. Hake fo maloo, aniŋ ki jafaroo. Bari tumoo nte Njie Manneh faŋo be daamiŋ, fo ka Ala niŋ kiilaa tonto. Parce que Momodou Sabally a be diyaamoo la waatoo meŋ na, janniŋ a be futa la nte tooma, nte faŋo kijoo ye n fara jee, n be siiriŋ bari n be maluriŋ fayi le. Parce que nte ye a muta le ko naafikoolu ye i kutu a la le, i ye i kutu a la le. Bari Momodou Sabally, moo le a ti muŋ ye a loŋ ko a buka ɲina kunuŋ na, a maŋ ɲina kunuŋ na de. Momodou Sabally buka ɲina kunuŋ na. So Alhaji Momodou Sabally be wo diyaamoo la. Nte faŋo Njie Manneh, wo luŋ nte kijoo faŋo ye n fara meeting dulaa to, n be siiriŋ a la suwo kono, bari n kijoo be n fara kaŋ kendeke faŋo, parce que nte ye a muta naafikoolu ye i kutu a la. Bari kabiriŋ a futata n tooma, a ko, muŋ na moolu ka muŋ bee fo, a bee kuma kenseŋ, a ko, Njie Manneh te ke noo la nte Jawu ti. Duŋ a te kafu noo la n Jawolu ma, a ko, Njie Manneh mu nte kanuntewo le, n na moo loŋ. UDP nkoolu, naafikiyaa, i bee kuŋ jimee. Momodou Sabally diyaamuta, a diyaamuta kafoo kono, a diyaamuta kafoo kono. A ye Alkuraanoo fasari, a ye a fasari, a ye a fasari. A ye Alkuraanoo fasari, ka a fasari, ka a jindi. A ko Njie Manneh mu nte la moo ti de. Momodou Sabally, wo dulaa to loŋ, bukoo muŋ be laa la ɲaato, kayitoolu, a ye envelope sika teŋ, billahi wallahi tallahi. Bari n maŋ kawula, niŋ mu ye wo kumoo soso, Momodou Sabally baluuriŋ, a be a fo la Njie Manneh muŋ fo kiliŋ ti. Moolu be jee le munnu seedeyaata, UDP nkoolu. Momodou Sabally loota taabiloo kaŋ naŋ, a ye envelope sika duuma. Euro 200, wo le be envelope kono. Euro 200 ko, Njie Manneh, billahi wallahi tallahi. I foroyaata n ɲe le, i ye a kata n ɲe. Wo kamma la ɲiŋ envelope fele, nte faŋo ye a dii i la. Euro 200 le be a kono, kabiriŋ a duŋ buloo kono n siita. Ye! Kee Momodou Sabally ye bandi diyaamoo daamiŋ, ɲiŋ buloo dii ɲoo la, ɲiŋ drinksolu tambi wolu miŋ kaŋ. Naafiki diŋolu, UDP nkoolu. UDP nkoolu, naafikoolu, i naafiki maalu tara loo, kee doolu tara loo, a ka a fo Njie Manneh bari i ɲanta i la envelope daa fara ɲaa kono juubee, muŋ ne be jee? N ko a ye ko, nte la envelope faroo, wo duŋ ye ite toora muŋ ne la? Ite be nte la envelope kono juubee la muŋ ne, wo ye i toora muŋ ne? UDP. Billahi wallahi, moo, ali kana duwaa ɲiŋ ne ye bankoo soto, ɲiŋ ne, billahi wallahi taala, niŋ ɲiŋ ne ye bankoo soto jaŋ. Bankoo faŋo be tee la naafikiyaa la. Billahi wallahi. Because ɲiŋ moolu naafiki baalu le. UDP la naafikiyaa, kabiriŋ Ala ye duniyaa loo, nene maŋ naafiki siifaa je. Billahi wallahi. So, bee tarata maluriŋ de, bee be maluriŋ. Billahi wallahi tallahi. Bee kuŋ jima. Ala, nte na envelope sika ɲaabula de. N ko kendu ko bari envelope ɲiŋ, wo ye ite toora muŋ ne la? Je, fo ite taama envelope sika ye a dii nte la. Wo ye ite toora muŋ ne, nte be wo kono fara pour moo bee, ite nafaa la muŋ ne la? N ko ali la wo naafikiyaa bula baŋ. N ko ali ye Ala je le. Parce que ali ye Ala muta ɲaamiŋ, Ala maŋ tara ɲaamiŋ. Duŋ ali lafita Ala ye nte malundi kafoo kono, bari Ala maŋ nte malundi. Parce que Momodou Sabally, wo ye a loŋ nte mu muŋ ti, wo ye a loŋ ne ko, boy, ali kana ɲoo fa, n ko, Gambiyankoolu, ali kana ɲoo batandi. Ali ɲaa soo Ala ma. Atelu maŋ a loŋ, bari Alhaji Momodou Sabally ye a loŋ ne muŋ be keeriŋ. Wo ye a loŋ ne, atelu maŋ nte loŋ, bari wo ye nte loŋ, wo ye a loŋ nte mu muŋ ti. Nte siitoo, nte se muŋ ke noo, billahi wallahi tallahi. Duniyaa se laa, duniyaa ka ali taa noo la, UDP nkoolu. Ali la haajoo topatoo, ali Momodou Sabally. Ali a ɲininkaa, a be a fo la le, a la mutoo kono, mutoo muŋ ke Momodou Sabally la, billahi wallahi tallahi. Niŋ Ala niŋ kiilaa, ɲiŋ duwaa ɲiniŋo muŋ ke a la kuwo to. Atelu maŋ a loŋ, atelu si jaŋ, atelu maŋ a loŋ duniyaa be ɲaamiŋ, duniyaa ka taa ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna Momodou Sabally ye envelope sika a dii nte la, euro 200 le be a kono, because a ye a loŋ ne ko nte ye muŋ ke, a ye a loŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa, nte ye duwaa ɲiniŋo muŋ ke a la kuwo to. Billahi wallahi tallahi, Momodou Sabally ye a loŋ. Bari atelu le be doofuyaa la doroŋ aniŋ fonkoo naafikiyaa, bari a be koyi la maŋ bankoo kaŋ de. Wo tala baraka baake, ate m baadiŋo Foromaa moo, nte la Njie Manneh.